Assalamualaikum. Salam. Caliak baju ciek, Da. Ya, caliak lah. Ah, caliak ciek, Da. Banyak, Da. Banyak, Da, Da. Antah baju, antah sarawa. Ko ado baru masuak, Da. Ma ado, Da? Wah, kemeja lah. Kemeja, Da. Kemeja. Panjang, Da. Iko lengan panjang tu, Da. Lengan panjang, Da. Cubo caliak, Da. Ya. Ha, jadi itu no, Da. Jadi, Da. Da, Da. Da. Piliah lah, Da. Boleh, Da. Itu, Da. Yo, boleh, Da. Ya. Ha, cubo tadi, Da. Ya. Ha, cubo, Da, Da. Bara lo iko, Da? Kalau iko ko, Da, kalau awak sakali urang, wah. Urang. Duo tigo, Da. Wah, bialah duo tigo, Da. Bareh. Mantun, Da. Tuka jo sanduak apo bisa, Da? Nah, kita liek sanduak, Da. Yo, kalau barang ko cucuk tu bisa, Da. Ko sanduak, Da. Ko sanduak tu a, Da? Banyak, Da. Untuak gulai, untuak nasi, untuak kuah ka kuah, Da. Kacau ka kacau, Da. Di rumah-rumah bisa kacau iko, Da. Iko, Da. Iyo, Da. A kalabiahan sanduak ko, Da? Oi, banyak kalabiahan, Da. Dari kaca ni, dari tinting ko, Da. Lah masuak TV sanduak ko, Da. Viral ko, Da. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Ado nan panjang, ado nan singkek, Da, Da, Da. Ah, batua bana, itu bana, Da. Ah, jadi, ba, Da, bisa tuka jo baju ko, Da? Kalau so banyak ko sanduak, Da, itu ndak mungkin, Da. Ah, nan lai kaca jo tinting ni ko, Da. Antah iyo, antah tidak. Ah, nak boleh tu lah, dek dah harga kecek, dek lah kaca jo tinting, eh. Kok ni malakik tu dah gelak lah, yo. Ah, nak Mantun, Da. Ada. Ah, ko sarawa, punyo sarawa lo, sarawa bara sanduak ado, Da? Deh, ko sanduak je lah, Da. Banyak-banyak sanduak ka sanduak. Ko langkah lo, Da, sanduak ko lai ko. Langkah lo, Da, sanduak ko. Nah. Buka tu, Da, langkah sinan dulu. Kalau ambo kau dah langkah. Eh, lawan dah. Banyak sanduak ko dah. Apa iyo dah, lah? Lamo-lamo bana dah siko. Lah, agiah baju. Agiah sarawa lah tidak. Nah, biar tak dah pai lah. Yo, banyak sanduak deh. Iyo ado pun Ayu Ting Ting di sanduak ko, nak manyasa lah den matuka sanduak ko. What the fuck?